Lani, Lani. Ini suling dari elu kan. Kenang-kenangan. Gua rawatin terus sampai kapan juga. Kalau lagi bete, gua tiup. Masa iya kagak bunyi? Assalamualaikum. Waduh, suara Pade tuh. Waalaikumsalam. Woi, Pade. Mat, kamu di mana? Aku di sini, Pade. Tungguin ya. Iya. Kamu lagi ngapain di pinggir kali? Lagi belajar main suling, Pade. Oh, aku kira tuh manggil ular kobra, Mat. Dikirain siapa? Minal aijin wal faizin ya, Pade ya. Iya, sama-sama, Mat. Kalau ada kesalahan saya, mau kecil, mau besar, saya maafin saya ya. Iya, Mas, sama-sama. Karena saya sering ngeledekin Pade, banyolin Pade ya, Iya, gitu. betul, Mas. Kemarin kemana Pade? Nggak sholat id? Loh, aku kan pulang, Mas, sama si ngantor gitu, Mas. Udah sambil duduk. Iya, Mas. Pulang. Iya. Pantesan nggak kelihatan di masjid. Aku pulang kampung. Sama si Ngarto? Iya, sama si Ngarto. Apaan jalannya lagi dijaga? Kamu kayak kagak tahu saya saja, Mas. Oh, iya. Saya ngerti dah. Berarti Pade nggak kelihatan dong kalau di jalan. Iya, kan aku berdoa dulu begitu, Mas. Sebelum pulang kampung tuh aku berdoa gitu, Mas. Caya dah, caya, biar caya, selamat caya, sampai tujuan gitu, Mas. Oh, gitu ya? Iya. Mantep dah bener-bener Pade ya. Kalau perlu Pade terbang kali. Ya enggak lah. Emang aku Superman. Lu ngomong-ngomong si Ngarto mana? Oh, si Ngarto belum bangun, Mas. Dia mah kalau tidur bangunnya siang gitu, Mas. Oh, iya. Kalau udah bangun suruh main kemari. Iya, nanti aku suruh kemari, Mas, kalau sudah bangun. Iya, ya. Iya. Ini ngopi? Enggak, Mas. Aku mau cuma mampir saja gitu, Mas. Mau kemana buru-buru? Aku belum makan, Mas. Belum makan? Iya, aku mau ke warteg dulu. Oh, iya. Soalnya dari pagi aku belum sempat masak gitu, Mas. Dulu, Pak deh. Ada telepon. Iya, Mas. Ya, lu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, apa kabar ini? Mantap ya, Bos. Iya, Pak deh. Oh, udah di Jakarta? Lagi kapan datang? Semalam. Kenapa nggak main ke rumah? Oh, mau kesini sih, Bos. Ya udah, saya ada di kebun nih. Iya. Oh, mau kesini? Siap, saya tunggu. Oke. Ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa, Mat? Bos yang suka ngeborong ini. Oh, mantap, hebat Sayuran. Bos warteg. Oh, iya. Dia punya 14 wartegnya. Hebat. Ya hebat dia. Salut sama dia. Lapar, Mas. Udah panas banget dah. Waktunya makan siang. Bang, hei, nanti udah nyampe. Lah, baru jam berapa lu udah nanyain nasi nyampe? Ya kan ini udah beduk udah waktu padang siang. Kamu jangan mulai nakal dong, mencuri-curi waktu di perusahaan aku. Nasi belum nyampe? Lah belum. Lah, mau cek kopi dulu dah, aku belum nyampe mah. Ya udah ngopi situ. Ini siapa, Mas? Karyawan juga. Ini kemarin habis naik apa? Habis tek-tekan pangkat. Oh, begitu. Jadi korlap. Iya. Toy, kenalin tuh. Siapa? Pak De Ngademin. Oh, Pak De, BT Iya. Pak De. Dia mah sering kesini mulu dia mah. Oh, sering main. mampir. Iya. Pantes saya mah belum pernah ngeliat. Karyawan sih semuanya 10. Iya. Dia jadi korlap. Nah, yang 9 belum masuk. Mau nggak mau korlap suruh macul sama saya. Oh. Korlap suruh macul mulu Pak De. Tapi daripada ono paculan ntar belangkara, Nalangin jadinya. Toy, bikin kopi tuh Pak De tuh. Pak De, mau ngopi? Nggak usah, Toy. Aku mau ke warteg aja, Toy. Warteg. Aku belum makan gitu, Toy. Oh gitu. Iya. Ya iyalah kalau belum makan Pak De ntar kelanti tuh perut. Ya udah, aku mau ke warteg dulu ya. Ya, siap Pak De. Hati-hati Pak De. Permisi dulu, ya. Udah antar kagak? Nggak usah, Toy. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nantilah aku mampir lagi gitu, Mas. Oh iya Pak De, iya. Tadi Pak De. Kenapa? Si Pade pakai sendal terbalik begitu, Bang. Ya emang ciri khas dia. Kalau pakai sendal terbalik ya itu dia. Itu dia. Pade iya. Emang dia nggak perlu lihat Gitu apa ya? tuh. Emang heran tuh, betah aja. Lagunya kali, Bang. Ya bukan lagunya, emang ciri khas dia. Lah, pada kemana ini orang ya? Sepi banget. Jangan-jangan di gubuk kali ya? Mat! Mat! Dah, gua ke gubuk aja dah. Ya, pakai buang rantai lagi. Si Ter mendandan sepeda apa gimana sih? Aduh. Bagaimana sih dandanin Harley gue dikejar begini? Aduh. Hah. Hah. Lopet-lopet dah tangan gue. Hah. Kamu kalau lagi patroli jangan nyusahin aku dong. Pak Amerika, gua kejar terus. Bang, aduh, perut saya ini dah. Kenapa perut lu? Habis madang kenyang. Ya, di mana-mana gak habis madang mah kenyang tong. Mana launya sedot lagi. Oh, gua mau jengkol itu ya. Itu ngomong-ngomong kaki lu udah sembuh? Nah, alhamdulillah Bang tuh udah. Wah, Lah iya udah rapi lagi. udah rapi, udah cakep. Obatnya canggih ah tuh dokter ya. Suntikannya. Suntikan rabies. Rabies. Ini tadi gigit jegok. Iya. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah dah lu udah sembuh mah. Ya udah bisa jingkrak-jingkrakan tuh. Iya, ya kan? benar. Lah. Ahoy. Halo? Hah? Datang lagi si Boim. Si Boim lagi baik kemarin. Mau ngapain lagi sih dia? Tahu gua juga tuh bingung tuh. Ngapain ya? Tapi numpang ngopi doang dia, Bang. Bisa jadi. Ngocek lagi baik saya Roman. Biarin dah dia. Hai guys, gua datang lagi. Ayo guys. Yo, Imamen. Dari mana lo? Biasa, habis patroli. Ayo. Wih. Lu Mat, gua parkir motor lu Mat. Udah sana parkirin. Oke, kamu istirahat dulu. Bang, ribet banget. Iya tuh. Aduh, gua lagi panas nih Mat. Panas kenapa? RS ada Mat, RS. ARS buat apaan lo? Kepala gua biar adem nih Mat. Lah emang apa lo? Gua lagi habis marah-marah gua Mat. Marah-marah, marah sih marah-marah. Ini baju biar rapi kalau jadi angsip. Ya bukan begitu Mat, gua habis emosi Mat. Habis emosi. Ya, mana kacamata gua hancur sebelah itu. Ah, iya Mat, tadi gua naik kebangetan kenceng Mat. Jadi begini Mat. Ya makanya lu banyak istighfar di jalan, jadi nggak begitu tuh. Gua emosi Mat. Saking kencengnya gua naik sepeda Mat. Bang Boim, emang tuh gimana mulanya itu, Bang? Lu mah nggak tahu urus-urusan Tay. Sekarang mah lu bikinin gua biasa. Teduh, teduh. Biar kopi. Biar pikiran gua tenang gitu. Ngocek lagi juga. Ada apa kalau lagi emosi ya? Iya. Cepetan Tay, ah. Iya, sabar Bang Boim. Tenang, tenang, tenang. Jangan pakai emosi, tenang. Lu juga nih Mat. Harley gua buang rantai mulu. Ini tangan gua pada belopot. Kalau Iya, pokoknya sabar, sabar. Masalah sepeda menanti urusinnya lagi, gua urusin dah. Bukan gua jadi emosi ini. Udah gua capek, dari kelurahan buang rantai mulu. Istighfar. Tuh. Jangan banyakkan emosi. Lu kagak betulin kali kemarin tuh. Bukan gua kagak betul, gua betul. Berarti lu kali ngenjutnya kebangetan. Makanya gua lagi enak-enak buang rantai mulu. Ya emang ngapa sih buang rantai mulu daripada mendingan buang rantai daripada bannya bocor. Bang, kopi nih. Gua lagi panas dikasih kopi. Tapi tanggap. Oh, gua minum aja dulu dah. Ya, gila. Bang Mat, Kalau bisa besok lu tarik kulkas nih. kopi apa nih, Bang? Kulkas. Ya 3 pintu kayak apa kayak? Gua ilah belagu amat lu. Bukan biar gua ada nyiapin gua gitu biar kedatangan gua biar lebih adem gitu. Lu kira supermarket. Kopi kalau diminta. Biarin toy, biarin aja toy. Dia mau ngomong apa kayak biarin toy. Jus kayak toy, jus. Jas jus, jas jus. Ah, Ada apaan, bejus Bray? no. Tapi masih diminum aja gua, Bang. Biarin dia ngerecom mulu juga. Heran toy. Aus gua. Udah terlanjur panas gua. Sabar, kalau punya emosi Ya gua mah. pengen Dengerin ceritanya bagaimana lu. Ya nanti gue ceritain dah satu persatu. Cuman kalau lagi emosi begini mendingan gue ngopi aja dulu dah. Ya Gua udah, ngopi dah. Kagak konsen gue ceritanya. Suyup itu. Ayah juga sih emang jadi angsit ini kebanyakan emosi. Mantap. Gurih. Udah tenangan, udah tenangan. Enakan dikit. Nah, kita udah pelan-pelan. Sekarang gini aja dah, supaya lu hati lu adem, polo lu adem, lu nyebur nu kali. Akur. Akur Ya. Iya, yang kudu Lah batu mulu lah benjol kepala gua. Ya Iya, iya pelan pelan-pelan ya. Gua tonton dah. Buset, kagak dah. Gua lagi emosi begini ada bae lu nyuruhnya. Udah tuh kopi tuh minum lah. Iya. Gua pengen buat ngopi nih. Ini Tom, anu gimana Toy ini Toy? Lah gua jadi dibikinin Toy. Iya. Keren banget. Bos. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, Bos, sampai juga. Alhamdulillah. Duduk. Bos, sehat bos. Alhamdulillah sehat. Duduk. Iya, kayak kagak di tempat lain Aduh. ya. Maaf Pak Husi, punten Udah, Pak Husi. jangan Maaf. Gua lagi emosi ada-ada aja. Udah, tenang aja, tenang. Sabar. Lu kopi lu nih. Kopi lu nih. Ini ada ini. Ngapa sih lu, Sip? Kagak. Ini bang, ini biasa. Kacingannya kambuh. Ya, iya pasti itunya mah. Gimana itu? Di kampung, lebaran. Sepi mat sono mat. Sepi. Pada kagak mudik Waduh, iya sih. emang. gara-gara Covid. Nah itu emang dijegat udah di jalan juga ya. Iya Suruh betul. putar Mas. balik lagi Iya ya. betul. Untungnya sih bos bisa pulang bos, sampai juga bos. Saya sebelum puasa pulang mas. Oh ya pantas. Yang di sini Kevin. Iya sih, iya si Kevin nggak ini dia. Iya. Cuman dia mau ngapain pulang ke kampungnya di sini. Dia mah pasar Minggu apa Iya. Cilandak tuh kemarin. Toy. Cilandak. Cilandak ya. Kopi Toy, bikinin Toy. Bos, bos, bos. Oke boleh siap. Kopi Toy bikinin. Lu ngapa sih Sip? Dari tadi gua liatin uring-uringan mulu. Enggak. Jemplingan mulu dari tadi. Iya, udah kayak cacing kepanasan. Tuh kacamata kayak Batman. Ini tadi gara-gara ngebut pakai Harley hilang kagak terasa. Bos, bos. Kopi nih, Oke. Oke, makasih, bos. Bang. Bos, rokoknya tuh bos. Oke ya. Aduh. Sama lupa nggak bawa rokok mat. Bukan lu bawa rokok. Ntar dah mau beli. Aduh, dompet juga tinggal di motor. Tapi biasanya mah di celana ada duit nyelip. Ya mudah-mudahan sih ada namanya bos mah. Ada yang bisa beliin nggak ya? Ada tuh ntar si Beto itu. Oh. Ini yang mau yang merah atau yang biru? Lu kasih aja yang merah. Ah, sombong amat sih. Bang Zip rokoknya apa? Yumil. Oke, Mang Tior. Ya biasa dah sampurna kretek. Kamu rokoknya apa? Saya mah gampang bos. Ya udah saya tak tolong beli rokok ya. Siap bos. Oke. Ya. Oh iya Bang Mat. Iya. Itu kemarin transfer udah nyampe. Udah sip lah, udah rapi. Kemarin juga ada rebot tuh si Kevin. Udah dia ambil semua tuh ikan, kacang, kangkung, bayam, udah diangkut semua udah. Oke dah. Gitu. Itu ngomong warteg emang belum dibuka semua. Belum. Oh, Baru separoh. baru separuh ya? Iya. Iya, nanti dah mudah-mudahan dah bisa udah ini lagi. Kemungkinan ininya masih pelayannya masih pada ini ya, masih di kampung. Itu Mat, mau pada kesini pada balik kesini pada susah. Oh iya benar. Jalan-jalan pada dicegatin, Oh, suruh balik lagi baru ya. balik lagi. Ya gara-gara ada Covid ini Mat. Iya, pokoknya kita ini aja dulu lah pemerintah dah, ajaran pemerintah dah ya. Iya harus ngikutin Harus Mat. kita ikutin dah. Iya. Ya demi keselamatan kita juga gitu ya. Iya. Mas, Kenapa? gua bagaimana jadinya ini? Kenapa emang? Gua nggak dihiraukan begitu saja. Orang mau tanya kayak apa kayak gua? Lu nggak tahu apa gua lagi buka baju dari tadi? Coba gua dengerin, ceritain sama gua satu persatu. Begini Mat, yang tempo hari gua ngajuin ke Pak Lurah, yang gua minta motor NMAX, Iya. malah gua dikatain. Katain gimana? Boim, kamu nggak pantas katanya pakai NMAX. Terus terlalu besar katanya. Kayak perahu. Oh gitu. Siapa yang kagak dongkol tuh kayak gitu. Gua kata juga apa? Kemarin kan udah bilang agak pantes lu naik NMAX. Iya Mat. Emang gua lihat Pak Lurah juga lagi tanda tangan sampai setumpuk Mat. Jadi lu nggak dieroin? Ya gua nggak dieroin. Gua jadi dongkol Mat. Ya lu minta motornya salah, ketahuan Pak Lurah lagi banyak kerjaan pakai minta motor. Lah, emang kudu bagaimana? Begini nih, gua ajarin. Iya. Kalau Pak Lurah lagi tenang, lagi rileks, kalau perlu lu datang ke rumahnya. Oh, begitu ya? Lu ngobrol di rumahnya. Oh, secara baik-baik gitu ya? Nah, itu maksud gua begitu. Oh, iya. Iya, bener-bener juga kata lu. Nah, iya. Mendingan gua ke rumahnya dah. Mendingan ke rumahnya. Lu rayu, lu ngomong pelan-pelan. Bukan begitu, Mas. Yang gua dongkolnya nih, yang gua sampai buka baju tadi. Gua dibilang, "Boim, kamu pantesan naik ini aja," katanya. Naik sepeda. Lanjut terus. Gua kesel, makanya gua tadi gua ngebut, apa aja gua tabrak-tabrakin aja dah. Buset, untung gak ngapa-ngapa lu. Makanya itu kacamata gua juga sampai habis itu. Wah, iya. Sabar. Pimpinan Mas suatu saat akan beliin. Kagak mungkin kagak dibeliin, Bang. Oh, begitu ya? Iya, harus Dengerin sabar. tuh. Dengerin tuh. Oh, iya. Apa-apa itu sabar, pelan-pelan nanti suatu saat tetap dibeliin. Bukan, saya udah emosi aja. Lu juga boleh kayak begitu. Dia Iya. mental pemimpin kita, pimpinan kita harus kita hormati. Oh. Nggak boleh kayak begitu sebagai warga masyarakat, warga negara nggak boleh kayak begitu sama pimpinan. Tuh, Oh, gitu. begitu. Makanya salah di lu. Kan orang lagi kerja apa, lagi pusing pikirannya bagaimana. Ya kan? Iya. Coba nanti ke rumahnya malam. Lu ngomong pelan-pelan di situ. Oh, iya. Tanggapan juga enak. Ya, coba nanti gua ke sono lagi dah. Iya. Coba aja sana, Bang. Jangan Gitu. marah-marah terus. Nggak mungkin nggak dibeliin, ya nggak, Bos? Iya, betul. Ah, iya. Iya. Apa? Kalau lu udah dibeliin motor nih Ah. sama Lurah, Iya. lu jual aja tuh sepeda lu. Wah, lu jangan begitu, Mat. Begini-begini kan sahabat gua, Mat. Kalau udah dibeliin motor nih, kalau perlu dia gua gantung, Mat. Di ruang tamu. Oh, buat kenang-kenangan. Iya, ini kan sahabat gua, Mat. Tiap gua patroli gitu. Berarti tuh sepeda udah lama dong ngabdi Oh, sama lu ya. Bukan lama lagi. Udah berapa tahun tuh, 10 tahun ada itu, Mat. Oh, selama ya. Lama. Iya, pantes lu sayang sama sepeda lu. Iyalah, lu jangan begitu, lu main jual-jual aja. Bapak, ya. Kayak ada cewek yang datang. Oh, itu Mbak Ira. Dia paling nggak ada yang mau dibeli sama dia. Mbak Ira. Cari apa? Ini Bang, mau nyari rebung. Nyari rebung. Iya, Sekarang buat kapan? buat besok kalau ada Mas. Tahu ada apa kagak rebungnya? Yaudah, kalau gitu besok dianterin aja deh Bang. Oh. Kalau enggak nanti malam ngabarin. Oh iya dah, Ya. Ah, kalau gitu masalah ntar saya lihat dulu ya rebungnya ya. Ya udah. Kalau ada nanti gitu, saya langsung anterin aja Ya, ke kalau rumah. gitu saya pamit ya Bang. Iya dah, ah. Mbak, Makasih. apa perlu saya anterin sama Herlita ya? Buset, serem amat Bang. Gak usah Bang, makasih. Belagu banget nih Angsip. Yaudah pamit Kalau ya Bang. pengen nganter Ya terus. kali gitu, Ayo, Bang. dah. Ya, ntar saya anterin ya. Kalau ada. Mas, itu di rumah di mana? Pakai belagu amat sih nanyain rumah orang. Ya kagak nanya, kagak coba nanya gua, Mas. Nah, iya sih sebenarnya itu dulu di situ Di mana? deket musola Anur. Oh, gua kagak tahu. Masa sih? Iya, ya emang sih dia belum lama pindah ke sini. Oh, ke belum daerah lama. Sini. Iya. Pantes sering gua keliling gua kagak pernah ketemu soalnya. Iya, pantas. Bapak Angsi masih genit aja. Udah punya bini, Pak. Udah bersatu. Oh, menambah tuh rencana. Ya enggak sih, cuman nanya aja maksudnya gitu. Ya, belagu. Urusin aja tuh sepeda. Itu masalah sepeda mah udah beres ya sama lu. Iya. Ngomong-ngomong udah sore nih. Mau kemana emang? Aneh mau pulang. Nah, iya, apa si bete rokok belum dah nyampe. Ya udah gini aja lah. Rokoknya buat sini-sini anak-anak sini aja dah. Oh, gitu ya. Iya. Iya dah, terima kasih dah. Apa gimana sih, Mat, karyawan lu? Dari tadi gua nungguin rokok, mana rokok gua tinggal 2 batang. Emang begitu si Betoy emang ngelantur kemana tuh bocah ya beli rokoknya ya? Ah, besok turun jabatan lagi nih bocah nih urusannya. Bisa jadi. Makanya gua kekesalan dari tadi nih. Ya udah gitu aja, Mat. Iya dah. Saya titip pesan nih. Ya. Sewaktu-waktu Kevin kesini Ya. minta sesuatu dari lo, Heeh. kasih aja. Siap. Ntar urusan administrasi sama aneh. Oke dah. Kalau begitu. Oke, makasih. Masih banyak ya. Siap. Ya, oke, makasih, makasih. Terima kasih rokoknya. Oke, siap. Lain kali datang lagi sini Oke, ya. siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, bos, bos. Iya. Ya. Oh, yang tadi ya? Bilang. Oh, lupa iya. Ada sih kemarin. Oh iya, ulang lagi. Tadi gua bisik-bisik Ya, lupa sama gua. lu, iya. Ini ayo mau kemana? Hah? Gua mau ke sepeda. Lupa yang tadi ya. Itu dia sering kemari gitu ya? Iya. Oh, iya. Itu dia sering kemari, Mas. Nah, iya, dia mah sering kemari, sering ngeborong. Oh. No, daun singkong, Iya. kacang panjang. Lah, mantep. Lah iya, kangkung. Oh. Tuh sampai ikan diborong sama dia. Kemarin aja gua 3 juta. Kalau dapat 3 juta mah jangan lupa, Mas, sama keamanan. Gua nyesel banget gua ngomong tadi sampai keceplosan tuh ngomong masalah Udah duit itu 3 juta. mah lah. Baru inget-inget udah bagi-bagi. Ah, lah. Sepeda lagi baik yang diurusin. Mas, ini bagaimana ini rantainya? Bagaimana? Mana udah sore, gua mau keliling lagi. Emang ntar sore sampai malam lu ya? Keliling? Iya. Apa gua bakal lay aja kali ya? Ya udah dah, lu bawa aja deh ke Lay dah. Gua juga mau sekalian mau ngeliat rebung ini. Oh gitu ya. Si Mbak tadi pesen rebung kan, lu Oh, tahu sendiri. Iya dah, iya. Udah begitu gua anu aja dah. Ya udah bawa aja ke si Lay dah ya. Iya. Gua juga kagak sempet. Ya. Ayo dah. Hati-hati lo. Iya. Itu rokok gimana lo? Ya udah, lu amanin aja rokok gua ya. Oke dah, siap. Gua bikin emosi aja tuh duitnya teh. Ya udah, ntar malam kalau ketemu gua kasihin sama Oh lu. iya, sip. Ya, Udah ya. oke dah. Hati-hati ya. Ya, Assalamualaikum. Salam. Hah, hangsip. Iya, mau kebun dulu ah. Jalan mapai satapak bajuk juga hiji lembur, henteu aya capena sabab saya naik gojek. Udah sepi. Ya kena diomelin gue ini dah. Aduh. Bang, Woi. Lu gimana sih? Anuan melampun kemana beli rokok? Kemana perginya sih? Ke Cikampek? Bukan, Bang. Pengen nyampe di warung. Iya. Saya ngeliat cewek. Nah, Ngeliat saya kenalan. cewek. Saya ngobrol panjang kali lebar. Bisa berapa kali itu? Jadi lupa ini masalah rokok. Elah, itu Bos Tino udah pulang, Angsip juga udah pulang. Itu sih gimana urusannya rokok ini? Ya sekarang begini aja dah. Ntar rokok mau gua kasihin Angsip aja dah. Satu. Itu lu ntar isep aja satu. Ya iya deh, mana rokok saya juga jatah saya Ya hari udah, ini. kita ke gubuk dulu lah. Udah yuk. Ah. Ayo.